Inut akorte abang tuve dokan isi hormu chonam damlo. Aman ke PhonePe pensi poisa kipi, aman ke dak pen abang poisa chingthan pet. Hadak abang lele ya. Lason he. Labang ke station ajok amat, inut akorte aphan abang rot pen theng. Un-an thenglo. Pini takam abang un-e pusi room along non dovai pachosi. Upenelo, masi dadagiri pensi latum keklem pen dokan ahemphu he. Lasi labangso aputhak alam company asor aphan sar teman chingvailo. Oh, nangtum ta outsider akam an abang nangtum dak nangtum angbong nangsi jong thekthe bokok. Lasi lason abang solution nanglitum along pen nangpidun thekji ma pu. Alam abang nangtum, alam abang jongsi neli keningje pen kopine kepuji je son rem dolang pute nang juthu tame ha. Kali, koson a, koson a, bostu abang koson a. Alam abang ke. Alam abang lapu ya lo ya, tumi arni kangsam. Ingti kenam nai pura isi adokan along damsi, penelo, langnamlo ma ke PhonePe pen marilo, alang along pen ma ke poisa chethan petlo. Aman anke chethan petlo, anke hadak abang leledet. Aman anke fraud lo nang, poya lo he, masi dadagiri pen ma latum machine san thorsi. Ekdom atkeng sartia phok a son kardep lahai lo, masi ini lo, Kardep, oi, de lo he, ke non ta kam lo si bang, ke mon, ke phone ta thilap, poisa ta arideng do la ta thilap. Ke adokan ta dak nelitum kedo arai si do, dokan amalik ta si. Dokan nelitum an kedo hala, la-an ne pulang ma seta ireng daso daso lo. Coba si seta mela, jadi ki la mobile hai, mukha long asonte kam ta klem longledet pu mobile la ke, lason he ya. Ke amonit ta, bar amonit. Apiso so bena chingki nangkok, phone ke sim ta dahai dahai do. Lasi labangso aputhak anke vendor mate nelitum la Vercare pu society, kopine koson lo pu ho, contractor alongsi do hai, latum aphan ta chingkilo, anke latum aphan ta nelitum ning ketia, poya le ya. Lasi labangso aputhak nanglitum pen kopine ason bak nangkethan kepere dunji ason do pulo tangte mane akhai dolang pute mane nang kopuson keklemsi kemeji ma. Kolo la, tamane nangtum aroom adung ma lo adukan ta? Adukan nelitum adung aroom adung lo. Laso amonit vek lo ketheng ta? Laso amonit vek lo. Anke ini ke latum kacherap he, anu kaprek ta thengdun do seta la kolong si kenam dam pina kosi responsible ke lalo mati, la ta, la kot, latum lo he, bahini lo ke-ot ke. Ante, non, laso aparok ma, vek ma bai pilo? Thik ha? Laso aparok vek ma bai pilo? Laso aparok vek ma ta kethengdun abang lo. Lasi, kali non aphi tu nangtum dam pen chingki dam. Nanglitum betai si arju damlo. Dei. Phone nanglitum betai si arju damlo, athema direct itum lapu pu kachejok abang ke, asapso hiri ke hiri hoi. Lasi lamsam pen nangtum betai si damtha, kopima nang reply. Thik ase. Jongsi lamsam pen jongsi chokche pulote. Dei. Lamsam pen jongsi abang nanglo thailo, nohote ahormu tanglo ante pulote, nelitum ta police FIR bai kuri nangkokpo. Athema, nangli lapu isi hini, seka isi hini ba pharo isi hini atangka pen le nangli inut amonit aphan ketheng bop nangji adorkar ave. Athema nelitum ningkan ningkan ama ama si dak nangchom. Kali mati. Lalo. Wan wan hajar hajar tangka ne kaita pi kuri. Lasi pupu dam nangpathai no. Oh, mo la men bang koson mo yang tu. Chawi lai, adak PhonePe vek ham do, ladak le scanning lote amen ta klang lavi dak. Lalo, lalo. Amen, a number, lai wi nangpathai. Tum hem anda pakedam, hem kedam hem anda phedu duklo, amonit le mang masi. Netum aphan pulo he nangthonun tiklo ne hem dam ma helo. Lasi sar atum chiningrilo, lason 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 koson lo ba sar. Pulo ke sar atum ke pilo nangthak dun thu ke. Nangtum outsider akam alam ke netum nangchinidundedetlo. Nangchinidunde pukok. Latum aphan ke than ta le. To, itum ta, itum methang amonit ta do ke ante ho. Lasi. Lasi neli ya, neli lam chingvai le la, alanglitum pen chingki chethan te, koson pensi, so bang solution bang mene po. Ela ho. Lasi. Nangmen koson ko? Ha? Nangmen koson na? Nemen Samir, Samir Rongphar. Samir Rongphar. Di, nang lapu nang rong. Ha? Nangli rong e konane? Manja. Manja, oh.